Habidere un scheen, dass du widder do satz zu Astroneer. Jetzt muss ich mal kurz was sagen. Ich hab eigentlich grad vor 5 Minuten die Folge für Freitag aufgenommen und für Montag, weil ich am Wochenende nicht so viel Zeit hab. Aber ich hab gemerkt, so huch, weil ich bin im Stream und hab eigentlich 1,5 Stunden schon gestreamt. Und ja, hab einfach die ganze Zeit den Vorabbildschirm da gehabt. Super natürlich. Die ganze Aufnahme für den Arsch, kann jetzt alles nochmal nei machen. Mir egal, dafür machen wir einfach irgendwas anderes jetzt weiter. Wie man sieht, wir haben jetzt drei Rover. Und ich darf mal sagen, ach ja, und mal ein bissel schauen da, was hab ich noch gemacht? Okay, also den da haben wir freigeschalten. Den Bohrkopf, ich hab keine Ahnung, wie der funktioniert, für was der ist. Ja, auf alle Fälle jetzt was Sockel, vielleicht kann ich den irgendwie mit, wo haben die? Ich weiß schon wieder nimmer, warte mal. Vielleicht da drauf, da auf den drauf, da, ich hab keine Ahnung. Das kann schon sein. Ich verstehe halt nicht, für was. Ich versteh's nicht. Das ist aber noch nicht fertig, oder? Genau. Dann, ach ja, das muss ich jetzt auch noch mal verzählen. Ich hab ja letzte Folge, wenn ihr es gesehen habt, das sind übrigens nicht die zwei Rover, die wo wir gehabt haben. Nur mal so am Rande. Weil die Rover, die wo wir gehabt haben, die haben ja, wie wir's schon wissen, letztes Mal von da unten da aufgedroppt anscheinend. Keine Ahnung warum. Ich hab mir nämlich in der Ding, Aufnahme dann im Schnittprogramm hab ich mir nochmal angeschaut. Dann hab ich mir so gedacht so, what the fuck? Auf einmal droppt das einfach weg. Einfach so, so. Auf eine Sekunde vor die andere, bupp, weg. Interessiert keinen mehr. Und aus irgendeinem Grund verwirft's grad so viel Zeug. Wieso verwirfst du so viel Frames grad? Willst du mich jetzt verarschen? Jetzt red ich wahrscheinlich zwei. Was wollt ich sagen? Nicht liegen. Ich wollt sagen, dass jetzt wurscht ist, jetzt machen wir einfach das, was wir vorher jetzt halt am Dienstag gemacht hätten, haben wir ein bissel vorn. Wir haben jetzt halt fast alle Erweiterungen für unseren Sauger da. Jetzt haben wir natürlich die Breite und den Turbo-Modus drauf. Ist jetzt so groß, man sieht's ja. So, ich glaub, ohne den war's so groß wie das, oder? Der macht so. Da ist es so groß. So groß ist jetzt. Wenn man den ohne tut. So groß. Also ungefähr doppelt so groß, tät ich jetzt mal sagen. Dadurch haben wir natürlich den übelsten Vorteil für unsere Geländesachen da, wenn wir jetzt irgendwie terraformen oder so. Geht halt übelst schnell, aber das sehen wir noch dann, wenn wir was tun. Dann, das spackt schon wieder rum, weil es voll ist, wie immer halt. 1000 Lager haben wir da auf Lager. Hohoho. Dann haben wir da auf dem Rover um. Dann muss ich mal da ein bissel aufmachen, weil es sonst 1000 Grad drin hat. Da muss ich kurz was trinken. Weil sonst stirb ich. So. Genau, das. Das, das, das. Dann tun wir mal weiters, den lassen wir da. Den tun wir aber, das ist sowieso voll. Den auch. Danke. Dann machen wir wieder ein bissel Erkundungstour. Den tun wir da her, den tun wir da her, das können wir aber da. Ich weiß nicht, warum ich das immer noch dabei hab. Kann ich das da auch nicht? Oder? Das? Ja, das geht. Gut. So. Ah ja, genau. Da ich grad dabei bin. Wir haben jetzt zwei Sauerstofftank, zwei kleine Batterien. Das hat sich so angeboten, weil unten in der großen Höhle da, in dem großen Abschnitt, haben wir dann nur ein oder zwei so Leichen gefunden, aber nicht von uns. Also halt so random Leichen. Und die hab ich halt jetzt halt schon an mich genommen, weil ma schon so weit waren. Da braucht ma nochmal, also 4800 braucht ma dafür. Das ist das große Lager. Oder wart jetzt noch. Ich wollt den da, wollt ich. Ach, das ist auch noch eine Erweiterung, seh ich grad. Aber was tu ich mit dem? Ist interessant. Aber das schauen wir uns jetzt an, weil das wollt ich sowieso machen. Auf den wart ich schon die ganze Zeit. Den kann ich sicher da drinnen machen. Schmale, breite Hämmer, geht in, ah, okay, Aluminium. Haben wir ja glücklicherweise. Ich bin jetzt echt mal gespannt, was der bringt. So. Geländeanalysator. Was bringt der? Halt das, so muss ich machen. Den mal, wart, wart, hallo. Den mal oben. Ey, ich geh jetzt mal wieder hinter, weil ich da irgendwie Angst hab, falls ich irgendwas mach. Da kann ich einfach mal ein bissel was abtragen, das ist wurscht. Huch, da ist noch organisch, okay. Hallo. Okay, ich muss es machen. Okay, ich brauch Probe. Möchtest du sagen, ich kann das da mit dem nicht aufnehmen, oder was? Möchtest du sagen, ich muss das Zeug da. Hallo? Lass mich nicht so rumspinnen. Was tu ich jetzt mit dem? Ach, ich brauch Strom. Ohne Strom geht das halt nicht, gell? Ist halt ein bissel schwierig. So. Ich versteh jetzt nicht ganz, was der bringen soll. Das ist wieder Hämmer. Ich hab keine Ahnung, was das bringt. Lustigerweise, er nimmt bloß das auf. Nicht das, was er aufnehmen soll. Da kommt der Strom her. Ach, kann ich das, Frage. Kann ich die zwei wahrscheinlich kombinieren, oder? Glaube ich. Stellen wir das mal, stellen wir kurz wieder ein. Den kann man, glaub ich, sinnvoller kombinieren als mit den. Ich weiß jetzt grad nicht, was ich mit dem tun soll. Nee, das tut er. Ich versteh das nicht so wirklich, was jetzt das bringen soll. Das ist eben das Problem eigentlich bei mir. Ich hab nicht wirklich die Relation dazu, was das jetzt bringt. Danke. Ey, weißt du, es ist schon, ey, du warst eingerast. Was tu ich mit dem? Geländeanalysator. Wenn ich da jetzt irgendwas, warte, probieren wir jetzt mal aus. Dann wieder Wickert. Jetzt haben wir drei Akkus. Jetzt fahren wir mal da hinter. Oh, das braucht er schon ganz schön, gell? Und drei, das ist schon eine andere Nummer. Ja, da ein bissel zum Lenken ist auch ein bissel eine andere Nummer. Oder springt der auch nimmer so krass? Jetzt mal wissen, was passiert, wenn ich da jetzt mit dem Dinger abbau. Klar. Jetzt übelst fest rumgelabert damit. Is okay. Heit fehlt noch e bissel an Wind. Do is de Wind. Nee, do jetzt. So is oba. Geht das? Do muss ich den Roboter. Ja, das do mal. Das aa net. Huch. Hä? Warum geht das do net? Hä? Hä? Also das check ich jetzt aber net grad, was das bringen soll. Hä? Hä? Was bringt denn das? Ich check's net. Ich check's einfach echt net. Ach, fuck, ich wollt ja. Dann tu ich halt jetzt anders. Ich check das net. Also, wenn einer von euch weiß, was das bringen soll, tun mer das wieder auf. Also der Turbo, der schaltet auf alle Fälle alles andere aus erstmal. Danke, dass du einfach das tust, was du net sollst. Ich versteh's net. Was bringt der Geländeanalysator bitte? Hä? Ich check das grad einfach net. Oder so. Okay, also er schalt irgendwie ab, wenn er das drin hat. Jetzt tu ich da mal ausleihen. Wenn's geht. Ich versuch jetzt mal, ob ich ihn ausleihen kann über Dingens. Über unseren Mineralextraktor. Weil ich seh so eigentlich sonst jetzt keinen Sinn grad darin, dass der einfach ausschaltet so. Alter, haben wir jetzt schon zwei Strom braucht oder was? So. Schauen wir mal, kann ich den da aa net? Bringt aber nichts. Also ich weiß net, was der bringen soll. Sagt der irgendwas an vielleicht? Hallo? Also, jetzt sagt schon mal meiner Meinung nach nichts an. Aber ich weiß ja noch net, was der bringen soll. Vielleicht kann ich da einfach da rein tun, irgendwas damit bezwecken. Da kann ich wahrscheinlich aa nix rein tun, oder? Auf die Sachen. Nein. Also ich check jetzt echt net, was das bringen soll. Das is was, was ich net versteh. Wenigstens haben wir da jetzt die Dreiviertelstunde schon mal überbrückt. Hallo. Ey, das is so. Statt dass ich mit dem Quickie mache, na, die wird jetzt auf 50 Johr mache. Wie schaut's jetzt aus? Immer noch nicht Full Speed. Das bloß noch 5 Minuten. So lang geht's auf alle Fälle nicht. Das wissen wir schon. Aber ist ja wurscht. Jetzt schauen wir mal was anderes. Ich weiß nicht, für was der. Ich denk, das ist irgendwas Besonderes, aber ich bin mal wieder enttäuscht worden vom Spiel. Das ist was, ich check's einfach nicht. Was soll denn der bringen? Interessant, da unten, das dreht sich wenigstens. Großer, mittelgroßer Generator, Verbindungen, Solarmodul, Windturbine, bla bla bla. Schaut's da noch aus? Großer Rover. Eins, nein, die brauch ich nicht. Das brauch ich auch nicht. Das brauch ich vielleicht mal. Den braucht man auch noch dazu. Aber für das braucht man, glaub ich, dann wiederum. Ach, der ist weiter vorn, glaub ich, gell? Ja. Ja, da ist der, glaub ich, halt nicht. Ah ja, der Treibstoffkondensator und Hydrazin-Katalysator. Ich glaub, dass man da beides braucht irgendwie. Oder so. Aber ich weiß nicht genau. Ob für Treibstoff kann Dings sei. Für en Bohrer oder so. Ich weiß nicht. Also ich schau jetzt mal noch Ding, entweder mal eine kurze Pause dann nach der Folge und schau noch, für was der Geländeanalysator sei sollt. Nach denen einer Meinung nach. Oder ich versteh einfach nicht, für was die so en Scheiß programmieren. Ich check's einfach nicht. Ich check das einfach nicht. Toll, jetzt ist grau. Und jetzt? Brauchst vielleicht noch mehr von dem Zeug oder was? Hab ich dann irgendwo, wo ich was einfach so abbauen kann? Ich tu jetzt mal den Bus-Modus nochmal, aber hier jetzt was drüber steckt, tut das dann. Da ist dort nur der Bus-Modus ab da. Interessant. Also er baut bloß das graue Zeug ab, so grad. Aber ich hätt gern das blaue drin gehabt oder so. Ich versteh grad nicht den Sinn da davon. Das versteh ich grad nicht. Verstehst du das? Hat sie jetzt durchgedruckt oder was? Hä? Hallo? Einfach weg die Verbindung. Kann man natürlich auch machen, wenn man nimmer mag. Oh Mann. Einmal fett, dass sie abtragen, weil sie wurscht ist. Ich hoffe jetzt, dass ich das irgendwie so machen kann, dass ich das da rein tue oder so. Ja, keine Ahnung. Dass ich vielleicht die, das kann doch wirklich sein. Dass man das da rein tut und dann sagt so, ah ja, das und das sollte so sein. Und wenn ich jetzt die da mal kurz runter tue und den dann da rein tue, dann sag, das geht nicht. Dann so sag, das geht immer noch. Ich kann dafür nichts mehr auftun, nichts mehr. Ich verstehe es einfach nicht. Ich verstehe es nicht. Schauen wir mal, wie lang das da noch dauert. Noch dauert es noch 2 Minuten. 2:32, ja, das schafft man schon, aber Aber jetzt erstmal was anderes noch. I versteh's einfach net. Also, das is mei letzte Hoffnung so von dem her, dass i sag, ja, das kommt da so eini und dann. Danke. Danke, Spiel, dass du das einfach irgendwie tust. Net einfach wieder anihängst, weil es is ja so schwierig, einfach mal das zu tun, was a Spieler möcht. So. Das hab i gemacht, genau, das hab i da. Den Rucksack zugemacht. Manchmal, also manchmal regt mi das Spiel schon gscheit auf. Einfach net das tut, was ma sagt. So. Hammer jetzt halt mal da a bissel mehr drauf. Okay. Es reicht auf alle Fälle für a ganz Ding. Also i hoff's zumindest, dass es langt. Ach du Mann, nee. Das is eine schwere Geburt, eine sehr, sehr schwere Geburt is das. I weiß grad echt net, was da so spinnt. Also, das Teil, das versteh i einfach echt überhaupt net. Wahrscheinlich kann i's ja net mal da eini da. Ja, mal da. Mal auf Speed mache. Wie lang brauchst du jetzt noch? 43 Sekunden, okay. So lang sollten die halten. Kann ma uns bei der mal anschauen, gell? Mit das. Na, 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 na. Da schön bleiben. Hallo. Danke. 3 Sekunden. Interessant. Wie's jetzt aber brennt, hey. Das is schon krass. Probe wird zerstört. I versteh's einfach net. I denk, das is irgend so a fetts Gerät, das da, wo du halt damals an Tank anihaust und dann sagst du, ah ja, das is so und so gut. Aber i versteh's halt einfach net. Was soll i denn sagen? Wahrscheinlich bin i einfach zu blöd, um das zu verstehen, aber i tät den ja gern mal da um. So. Bin jetzt mal gespannt. Kann i das da eini da? Kann das hier? Nein, natürlich kann's nichts machen. Was? I check's einfach. Was? I probier jetzt noch a Sach, probier jetzt noch aus. Was war das? Aluminium war das. Hallo? Lass das mal vielleicht einer, wo is mich? I probier's aus. Wenn jetzt als erstes. Hä? Jetzt is der automatisch so. Oder, hä? Is der einfach net voll? Oder war das bloß? Hä? Hä? I mach jetzt noch an. I möcht jetzt wissen, ob das Ding is. Hä? Warum druckt's mir denn dann gleich an, der wo voll is? Jetzt hat's mir schon wieder so an komischen druckt. I check das net. Hä? Was soll denn der Kack? Aha. Wenn i jetzt so sag, das. Also wieder net da. So, jetzt hat's wieder den grauen Scheiß eingesammelt. Oder? Na, na, blau hat's jetzt halt. Fuck, Logik. Kann i dann eventuell. Oh, da muss i jetzt was ausprobieren. Also jetzt wird's bloß noch blau oder was? Okay. Ah, okay. I will jetzt a Sach wissen. Füllt das jetzt trotzdem? Min die Tanks af? Oder net? Hot aa kee andere Farb jetzt, okay. Schaut's so aus? Ah, net do. Also ich versteh net grad den Sinn do dahinter. Jetzt vielleicht denkt so, ah ja, das macht's, dass ma Ding mache kann. Ah. Genau, das wollt ich wissen. Okay. Also dann is schon mal gut, dass ich drei gemacht hab. Bis jetzt. Weil dann hammer noch noch einen zu mache bis jetzt. Woanders dann war's natürlich grün oder so, aber mir haben halt da vermehrt rosa. Und das heißt wiederum, dass ich noch einen rosaren brauch. So, und jetzt passt bloß noch rosa. Krasser Scheiß. Und es baut jetzt aa rosa. Ich kann zum Beispiel trotzdem blau abbauen, also. Interessant. Aber eigentlich is es Scheiß. Das is so ein Kaas einfach. Ich versteh einfach net, was das für Logik hat. Was denkt sich so ein Scheiß aus? Jetzt mal ganz ehrlich. Warum? Für was? Vor allem, ich kann aa net mehr umstellen, einfach so, tück. Kann ich nichts mache. Ich muss jetzt mal neia mache. Ich find's echt, ich find's so ab und zu vielleicht war's wahrscheinlich praktisch oder so. Aber für was einfach? Einfach nur, dass ich dann rosa zeichnen kann oder was da. Da siehst du's ja net mehr. Wenn ich jetzt so mach, so, buh, toll, glaub ich, bloß alles rosa, ja. Und da versteh ich net, warum das net is, was ich sag. Da is nix Blaues. Ja, okay, wenn se jetzt irgendwas künstlerisch mache möchtst, is das wieder was anderes, aber ganz ehrlich, hab ich eigentlich net vorgehabt. Okay. Also, ich denk, das is irgendwas Cooles, dass du irgendwie dann mehr aus irgendwas außerkriegst oder so. Aber das is bloß mal wieder Spielerei von die Entwickler. Is eigentlich ein bissel ein Kaas. Genau wie der Hämmer, der is also ein Kaas. Das is also was sinnlos. Mit dem jetzt wieder oben, den braucht man sowieso net. Genau. Den mal zu dem Kaas da hinten dazu. Ach du meine Güte. Den machen wir den Turbo wieder an. So. Ja, wieder halt im Ausland. Ah, geht schon wieder net, weil es rumspinnt. Ah, okay. Es is eh schon bei 21 Minuten. Gut, dann wünsch ich euch einen schönen Abend, schönen Ding, gute Nacht oder so, je nachdem, wann ihr es anschaut. Guten Morgen, schöner Mittag, bla. Wie ihr es halt kennt. Wie es halt überall is, gell. Jeder sagt immer alles Mögliche, dass man ja alles abdeckt. Aber ich sag einfach bloß, Habidere.